Arcebispo Arquidiocese Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, usu saranisira atu moris duir dalan santidadinian. Arcebispo Arquidiocese Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hatoli hirak ne bang hira presidi misa ikus bamatebian Dom Basílio do Nascimento, iha Igreja Catedral Dili. Dom Virgílio hateten, iha loron Santunian, hanesan loron ida fula novembro, husus rani sirato moris tuir vocação no moris tuir Cristo, hadia antuir dalan santidadinian no fe metimba Cristo. Loro ainda não é label, husik liu let date, sei tela hakaza na tu kokomos. Hanoi konaba vocação ita sarani siranian. Vocação sarani ninian atu buka buat nebe asliu. Hanai sao ita rona ia primeira leitura. Wai hira izizi ita tu moris tuir Kristu besikliutan. Moris dune maromak nudar maromak nia oan. No buka hatudo dalang nebe dalang santidade ninian tau ita esperança ia Cristo hanessa segunda leitura o indehan e mahoto nebe ia esperança hakas an atu saimos hanessa Cristo kata ita hoto bele sai santo tem que sai santo la ia ida nebe den kata kaula bele moris tuir duni Moris tu diria que espírito bem-aventuranças nian idane, mas Jesus nia espírito rasi. Larang midar, kia que espírito misericordioso, operador da paz, tu ir buat nebe foi Jesus, foi a noi maita. E a fatina nessa arcebispo moça to o agradecimento, ba matebian Dom Basílio do Nascimento, tan ba durante ni moris tomak. Sai ona aman ida hodi hakoak serani tomak. Agradece ba diak tomak nabi tahal mai ba povo Timor, ba kreda Timor. Obrigado barak ba itabot. Ba itani matenek nabi halo ami continua admira maromak nia diak, maromak nia grandeza. Ba itabot nia tilu nabi pronto na fatin atorona sarani hototu nia diak, nune mos nia terus. Ba itabot nia matan nabi hatene haredok. Maromak ni liofuan. Tebel dehan dalabarak ni liofuan sir ne hanesan profesia. Tabot ni liofuan bot nebe buka tu hakarak emahot. Hakuak emahot. Hare emahot. Hofuan aman idanian. Nen durante ne mensajen lubukida nebe hausim husi emalu oi oi husi liur husi laran. Lia fuan é mais sublinha em minha caráter, bota ida mak serdehan. Amo italakun aman dia kida. Ano ita hotu koko em minha paternidade. Baita ni lima nebe hakuak é mais hot. Baita bota ni aing nunca kole atu lao. Tamba dei buka rahon dia maromak ninian ba povo. Ba uma creda. Misa ikus iha dili ba matebian Dom Basílio do Nascimento ne, participa husi Presidente Republika honi esposa, Presidente Parlamento Nacional honi esposa, membro governo, padre, madre, religiosos, seminaristas, nosarani sira. Hafoin remata misa, equipa husi dili acompanha Dom Basílio do Nascimento ni amate isin ba Baucau. Leopoldina de Carvalho, Dilma Suzetti, GMN.